Szlaufy 2. Szukałaś, to znalazłaś, kupiłaś, no to masz. Kurwy, kłaki, kumotranki, giganciary, zajechańcy, dziwki, bladzie, szmaty, szlaufy, co prujecie się po bańce. Niż wypierdalać mi z drogi, weźcie kurwy się chowajcie. Tam gdzie jest bałagan, burdel, agencja czy kurwa bajzel. Raz już wam przewinąłem, ale muszę znowu teraz. Trzeba świnie z wami ruszyć, tak by nie było co zbierać. Przy wypłacie się ruchacie, bladzie widzę coraz częściej. Więc zaraz wiśnie poznacie i już żadna nie podejdzie. Chłopaczyna idzie leżeć, ale ciebie swędzi cipa. Zamiast podesłać rakietę, na baletach targasz kija. Taka dwulicowa żmija to ma dziury tylko po to, żeby przepchać się kutasem i spuścić się jej na oko. Jak patrzę jak się kurwisz, to aż nie chcę mieć córki. Ty jebana ruro, brechta z tego jest co mówisz. Niby coraz mniej chłopaków, teraz z romantyczną duszą. Ale zapomniałaś kłaku, że ty jesteś zwykłą kurwą. Z jednym piszesz, z drugim liżesz, przy trzecim walisz palcówę. Czwarty oracie jak sukę, piąty tylko rucha w dupę. Weź włącz sobie dla niej, wsłuchaj się dokładnie ścierko. Nie wiem skąd kurwa ten uśmiech, to nie do ciebie na pewno. No i po co ci to sprzęgło w ogóle, co to za kobieta? Co wciąż napierdala w klifę i co chwilę wciąga ścieka. Twoja mama wciąż narzeka, że ciebie nie wyskrobała. Ojciec pije, by nie widzieć jak pęczaki opierdalasz. I to już nie chodzi o to, że ranisz za dużo ludzi. Oż ty rozklekana proco, zamiast szanować się kurwisz. A Pan Bóg patrzy z góry i wyklina rajską Ewę. Wyjebane kurwy rury, po co stworzyłem was nie wiem. Bo to są cycate cele, chętne na szybki numerek. Opierdolą ci kiełbasę, jak parę złotych zajedziesz. Czasem kurwa aż nie wierzę, jak tak można się upodlić. Bo kobieta to nie szmata, jeszcze słowa moje wspomnisz. Ty kurewno, pojawiasz się tam gdzie jest mefedron. Opierdalasz mięso, wiem to zapiksy i sprzęgło. Ale najgorsze w tym jest to, że sobie nie zdajesz sprawy, że to ty jesteś kołtunem, może to po prostu nawyk, że się prujesz. Psujesz sobie tym swój wizerunek, chociaż ciężko jest coś zniszczyć, co już dawno jest zepsute. Chłopaczynie opowiadasz, że go kochasz, obiecujesz.